Galore an mai an puzzle sin níos deacra. Well, fan go bheicimid. Dús feicim an cáiliúin sin a bhfuil seacht uimhreacha déanta agus tá an cáiliúin sin ag éirí uimhre a dó ach tá uimhre a dó ar an líne sin, so chuirmid uimhre a dó híos an seo agus uimhre a seacht thuas an seo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, cad atá agus tá uimhre a thucht ar éirí sa bhosca agus tá uimhre a thucht híos an seo. 1, 2, tá uimhre 3 ar éirí agus tá sé ar na líonta thuas an seo hána agus táimid fós ag éirí uimhre a 9 agus uimhre a 6 ach nílamid cinnte fós. So fan go bheicimid an sin. Tá uimhre seacht i seacht busca. So tá uimhre seacht sa bhosca seo, an seo, an seo, an seo, an seo, an seo, an seo. Ach níl uimhre seacht sa bhosca sa chúine sin nó sa chúine sin. So, yeah. Díreach é, tá barna amháin fágtha sa bhosca sin le haghaidh uimhre a seacht agus fágann sé sin barna amháin le haghaidh uimhre a seacht san bhosca sin. So tá uimhre a seacht I ngach bosca anois. Bhí mé ag breathnú ar an líne sin. Táimid ag éirí uimhre hain le haghaidh an líne sin agus tá uimhre hain sa cáiliúin sin agus sa cáiliúin sin. Táimid ag éirí uimhre a 4 freisin agus uimhre 5 agus uimhre 6. So tá uimhre Táimid fécant ar an cáiliúin sin freisin. Táimid ag éirí uimhre a 1 agus uimhre 4. Ní féidir uimhre a 4 dul an sin agus féidir é dul an seo agus an seo. Agus táimid ag éirí uimhre a 5 freisin. 1, 4, 5 le haghaidh an cáiliúin sin. Cad faoi Tá ceann níos éasca an seo mar tá uimhre a dó sa cáiliúin sin, so chuirfí mé uimhre a dó an seo agus ciallaíonn sé sin go mbeidh uimhre a dó ag dul an seo. Agus anois tá uimhre a dó beagnach I ngach áit agus feicim uimhre a dó an sin, so chuirfí mé uimhre a dó an seo. Fágann sé, that leaves uimhre a dó an seo. So tá uimhre a dó agus uimhre a seacht I ngach bosca agus ar gach líne agus ar I ngach cáiliúin. Ar gach cáiliúin. I is in and air is on. So Salina. Sa is another way of saying sort of at. We're there. So I was just trying to decide whether to say air on Lena, on the line, or in the line. I would have said air, probably air on Lena. 1, 2, 3, 4. Táimid ag éirí uimhre a 5 agus uimhre a 6 le haghaidh an líne seo.
tá ibre sé híos an seo, so chuir mé ibre sé an seo, agus ibre cuaig an seo. Fágann sé gá barna sa chailún sin tá ibre hain ar éireú, agus feicim ibre hain sa bhosca, so céin ibre atá fágtha chun dul sa bharna sin ibre a hocht. Tá mé géirí ibre hain agus ibre cuaig agus tá aspa ibre cuaig. At the moment we have a lack of 5s across the board. Cad faoin count an lína sin nílach gá barnaí agus feicim ibre 3 hús an seo, so chuir mé ibre 3 an seo agus ibre a 4 ceapan. Sin é. Tá gá barnaí an seo freisin. 1, 2. Oh, nílach barna amháin sa bhosca seo. 1, 2, 3, 4, 5. Machara Yeelish. My faithful friend ibre 5. Good to see you. And ibre 3 ar éireú an seo, agus fágann sé an bosca amháin le haghaidh ibre hain. Agus is mheán rud é, that's a good thing, mar bhí ibre hain ar éireú sa lína seo agus sa cailín seo. 1, 2, 3. Tá ibre 3 hús an seo. 1, 2, 3, 4, 5. Fáilte as feitheisteach ibre 5. You're very welcome. 100,000 fáilte rót ibre 5. 100,000 welcomes before you, number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agus tá ibre 9 agus ibre 6 folks ar éireú hús an seo. Cad faoin an bosca seo. 1, 2. Tá ibre 4 an seo agus an seo agus an seo. So by ibre 4 ag dul an seo nó an seo. 1, 2, 3. Ní agus bé ibre 5 ag dul idir an seo nó an seo. Céin sé go bhfuil ibre 6 agus ibre a 8 ag dul an seo nó an seo agus 7. Tá ibre 8 híos an seo, so ibre 8 agus ibre 6. Tá sé sin ceart se, mar tá ibre 4 ar éireú an seo agus tá ibre 5 ar éireú agus tá an bertacú sa lína sin. Agus nílach barna amháin, sin barna le haghaidh ibre 9. Agus cad a dúra mar, what did we say? That was ibre a 6 ag dul hús an sin. Tá ibre tá barna eile le haghaidh ibre 6. Tá sé feicithe agam anois. So 1, 2, 3. Okay, so cúpla nóméad ó hen, bhí mé géirí ceithre ibre an seo anois nílach 3 ar éireú agus feicim ibre hain an seo agus an seo, so chuir mé ibre hain an seo agus fágann sé ibre a 5 agus ibre a 9. Agus níl mé cainte. Cad faoi rudí an sin. Tá ibre hain ag dul an seo. 1, 2, 3.
tá ever a cethair ag dul thuas an seo, agus ever a cuaig ag dul an seo, so cíonn sé sin go bhfuil ever a cuaig ag dul an seo, agus ever a cethair ag dul an seo, agus fágann sé sin barna amháin le haghaidh ever a cuaig arís. Agus san bhosca sin táimid fós ag éirí ever a ní ag lorg is another way to say we're searching for. Táimid ag lorg ever a ní nó ever a hocht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ní. So it's mystery sin fós. It's still a mystery, but I haven't really been looking over them across the board very well here, because I see now that there are 2 lines here with unoccupied with single spaces, so this should speed things up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, so ever a ní agus ever a sé. So tá ever sé an seo, agus ever a cuaig sa lár in the middle. Níl a ceann amháin fágad an líne seo, agus sin ever a ní. Agus cíonn sé sin go mbeidh ever a ní ag dul an seo, agus ever a hocht ag dul an seo. Agus céir é an uimhir dearnach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ever a hocht. Agus níl ever a hocht eile sa bhosca sin. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ní. Sa líne sin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ní. So déanaí méid seic amháin eile ever a ní, ever a hocht, ever a seacht, ever a sé, ever a cuaig, cethair, 3, a 2, a 1. Alright, ceapan go bhfuil mé sásta lei sin. I'm happy if you're happy. Iho wa. Agus colas ábh.